Ta grabando. Ready, guys? And girl, girls, sorry. Ok, bon tardi, miembro di prensa. Danki pa e tempo y espacio. Nos kier duna un update over di e situacion cu tin di Zika. Of, mihor dicho, nos, loke nos ta yama nos vector control aki na Aruba. Ma nos a bisa de antemano caba, ta ta hopi dificil pa stop di Zika di drenta nos isla. Y esey ta e caso tambe. Nos a reporta un poco dia anterior cu nos tin cuatro caso caba di Zika importa, pero lastimamente nos mester confirma cu no solamente caso importa tin aki, pero tin casonan tambe cu ta wordo transmiti entre nos mes. Y tin di haber, claro, cu mester recorda tambe cu Zika ta un virus cu ta transporta door di sangura, unda cu alrededor di 80% di hende cu ta wordo contamina cu e virus no tambe tin sintoma. Dus ta un poco dificil, pasobra awor tin un porta un cantidad di hende cu ta cana rond cu Zika y nos no sa cu nan ta contagia cu e virus, y pero si nan lo ta candidatonan pa sigui transmiti e malesa riba otronan door di contacto cu sangura. Pues, manera nos a bisa prome caba, e di mas importante, mas importante, ta e prevencion. Unda cu nos mester preveni criadero di sangura, pa asina stop e transmision di malesa, no solamente di Zika, mas tambe di chikungunya y di dengue. Esey mi ta kere hopi importante, a la vez mi ta kere cu ta hopi importante pa no tin panico, tin hopi miedo si afona, y miedo awor crea door cu nan un cierto corelacion entre sangura, of eigenlijk e virus di Zika, y un cierto region vooral na Brasil, vooral na area di costa nan, pero a bin resulta tambe cu net den e area nan cu nan a haya hopi aumento di caso nan di microcefalia, a bin resulta cu e veneno cu nan ta usa pa combati e sangura a wordo hinca tambe den awa cu nan ta bebe. So tin cierto area nan, vooral na costa na Brasil, cu no tin un sistema di tuberia awa manera cu nos tin aki na Aruba, pero sin embargo nan tin pos nan y otro fondonan di awa y e fondonan cu wordo ta trata tambe cu veneno aki, pues tin un posibel relacion nan cu porta no ta e Zika ta dunando e malesa, pero kisas mas e veneno cu usa pa combati e sangura nan. Pero nogmaals, esaki tambe un teoria, mesmo e teoria cu tin un relacion entre Zika cu microcefalia, ta teoria nan cuminsa comproba. Claro cu nos no por core riesgo y no toch ta tin un medida di prevencion. Pues toch nos ta keda, mester keda mantene nos mes na tur e advies cu nos a duna, te ora cu PAHO, WHO y e mundo cientifico afonan bin cla cu un analisis. Lo mi pasa palabra diski pa Dr. Salazar pa duna algun splicacion extra riba e tematica. Mi mester bisa cu nos tin bon contacto cu, entre otro, PAHO, pero tambe cu RIVM Hulanda. RIVM tambe lo publica tur e datonan. Pues lastimamente awor nos lo tambe lo bira un destinacion unda cu turistanan ta pensa, lo mi bay si of no. Anto, esey ta nos preocupacion mas grandi. Anto, pesey nos kier haci un suplica aki na pueblo pa nan cooperacion. Nos a papia di siman pasa caba cu DOW y Serlimar y tur minister hunto pa nos bay tin un swipe di full isla. Nos ta preparando pa esey. Nos ta purba di bota man ultimo na plan awe y mañan. Pa asina diahuebs nos por sali fonan y cuminsa controla bario pa bario, scol pa scol, tur instancianan, entre otro Sabana tambe, tur hotel, etc. Pa asina aki nos por purba wak si nos por elimina mas posibel e criaderonan di sangura, pero nogmaals, ta hopi importante pa pueblo duna su cooperacion na e plan cu nos tin pa swipe full isla den 2 siman. E begroting nos tin, nos a un acuerdo awe di ministerraad, plus nogmaals, e detayesnan lo wordo na su debido momento via GKB, ta keda e tracker den caso di e programa cu ta bin, cu colaboracion un biaha mas y danki na tur mi coleganan y danki tambe na Staten cu ta duna su cooperacion, pa asina cu nos por purba domina in ieder geval e crecemento di casonan di Zika, pero tambe di chikungunya y dengue. Cuanto caso domestico tin? Domestico, mi ta laga e detayesnan pa Dr. Salazar, tin mas detaye. Di comienso tin cuatro. Importa na momento cu bin algun caso mas cerca, segun mi ta papiando di menos cu 10 caso domestico, pero tin si. Cuanto e begroting ta pa e swipe completo? E swipe completo nos ta calcula tur cos echt letterlijk hunto, ta sali algo menos cu adicional riba begroting cu tin caba na GKB y DVG, probablemente un tiki menos cu mei miyon. Ablief? Esey ta swipe so, pero e campaña ta sigui, dus nos ta bay keda duna informacion, nos ta keda bay publica datonan den corant, tur corant, television, etc. Y tambe parti y colaboracion tambe cu AHATA y ATA, unda cu nos lo keda informa e mundo turistico tambe pa bisa nan cu nos ta haciendo tur nos esfuerso pa domina e situacion y pa tene nos hotel zone, sobre todo tambe mosquito free, pa asina aki nan por bin cu un sentido di seguridad toch bishita nos isla como turista. O minister, nos sa cu dia cu mañan hopi cos por cambia, pero nos sa cu e minister e responsabilidad di pueblo, pero pueblo no ta sinti e economia. No por di Ministerio Publico pa implementa un sistema di multa toch pa Con e minister no ta pensa bo tin cu straf mucho pa. Nos pueblo no ta cooperando. De ultimo accion di recambio, mas para cu nos a bishita un cas di un aña cuatro dia y tin un problema. E awa di airco of e awa di rabu di pochi mata. No da momento cu ta mes. E no ta ya multa pa sinha, até awor no tin otro forma. Kiermen, nos por gasta mei miyon awor, haci un swipe actie, anto aki un luna aki. Situacion bira mes cos, awor aki cu mas mi parte. No, y bo tin rason den sentido cu e regla ta caba y mester bay implementa mas fuerte. Dus cada bes e control ta mas severo y semper bo ta duna un, laga nos bisa, bo ta cuminsa cu berisping prome, papia duro cu hendenan y mustra nan riba nan responsabilidad. Mi ta kere mas prome cu bo bay pa straf, ami semper ta believe bo mester papia hopi. Y bo mester duna chance, pero bo tin rason, bo keda duna chance tampoco. Dado momento e multa e mester bin. Y ami ta kere cinco biaha ta mucho hopi, mi ta di acuerdo cu bo, pero mi ta kere bo mester duna un chance di cambia su sistema di biba. Bo por tin un biaha, dos biaha, tres biaha, pero mi ta bisa dado momento, one, two, three, you're out. Kiermen, bo mester duna multa, mi ta di acuerdo cu bo. Pero minister, nos conoce dengue y chikungunya, kiermen dos situacion caba cu nos a conoce den pasado. O di tres Zika, kiermen ya pueblo ta No, no lubida, no? E ta hopi miho si cu ta compara cu antes. Esey tambe si bo sigui rapport di GKMB. No, nos los esey. Si bo wak e trend di ultimo 10 aña, cada bes e aportacion di pueblo, by the way, mi bisa esey, mi no bisa esey, e aportacion di pueblo cada bes ta mas miho, pero no ta optimal ainda. E mester ta asina bon eigenlijk, cu ora GKMB ta bay sali controla, dado momento criadero ta casi zero of zero. Na momento, helaas, no ta asina ainda. Dus bo tin rason, e aportacion di pueblo ainda no ta optimal y nos ta bay cuminsa implementa e boete. Dus dat duel mi, pero bo tin rason, mi ta kere nos mester cuminsa implementa e boete di berdad. O minister, si Semana Santa den Porto su trans, pero sin vakantie grandi, importacion, cu ta bin di afo di hende, Venezuela, Colombia, Brasil. Si. No, pero esey bo no por nada cu ne. Bo no por bay para e trafico di hende, pasobra si no, bo tin economia na Aruba. Pues, mes como bisa awor, e parti mas importante ta keda pa tin un dominio, e eliminacion di tur criadero. Pasobra si bo no tin sangura, of bo tin un cantidad limita, si bo tin transporte di virus mes, tambe ta hopi limita of zero. Esey ta e cos mas importante. Even los cu tin cu yobida si of no. Claro cu yobida ta facilita di naturalesa, pero importante ta na cas, na comunidad, cu cas mester limpi y ta un cuestion mas facil. Ta just un rondje bo ta dal rond bo cura, den 5 minuut bo ta cla. Y ta hopi facil. Chikungunya, swipe team na aeropuerto y na aeropuerto. Tur aña nos ta sweep, den sentido cu isla full, no, semper e isla ta wordo check full. Hopi hende no ta ripara tur ora e trabou, pasobra hopi bia cierto bario no ta wordo controla y asina fumiga den parti di madruga tambe. Dus e sistema antes, cu nan ta pasa cu truck den dia, cu by the way ta hole kerosene, nos no ta usando kerosene mas, of un minimal so, ta e malo ta asina cu era visualmente nan ta maneho, ah, nan pasa den mi bario, no ta berdad. Nan ta pasa y nan ta purba traha hopi mas target specific. No lubida, no lubida, cu insecticidas nan ta bisa nan ta mas green, pero nan ta keda veneno, no? No lubida esey. Y cada bes cu tin exposure di hende, e curpa ta absorbe un tiki di veneno. Normalmente, e cantidad di veneno ey Segun e onderzoeknan ta wòrdu hasí, ta minimal nan no ta bai tin efekto. Pero si bo ta usa e veneno demasiado hopi i demasiado regular, bo ta bai tin dos efekto. Uno, bo ta bai venená bo pueblo, i di dos, bo ta bai tin mas formashon di resistensia na e sangura mes. Dus bo mester ta hopi mas target specific. Esei tambe ta e konseho ku PAHO ta duna bo. Awor, pero kere lo ku kolega ta referí ta na e dos entradanan ku ta waf i tambe aeropuerto ta ariba e entrada di hendenan ku e advertensia etcetera pa kualke síntoma ku por tin. Sí, no, esei ta esei ta parti di e kampaña i esei lo bai por lo menos hopi intensivo den tres luna, despues di tres luna nos ta wak si mester keda intensivo òf nos ta bah'é di manera regular. E informashon semper ta ei. Awor ke nos ke just intensifiké sumamente, dus no solamente pa nos rubianonan so, no lokal, pero tambe bo ta riba sites, tambe zorg pa nan bo porta entrada ta bon kla, ku si akaso bo bo haya sierto símptomanan, bo mester akudí na bo spesial na un spesialista òf un dòkter i nos a bo por saka un karta manda afó na tur dòkter bisa nan kòrda nos mester nan aportashon tambe den momento ku tin un kaso ku por ta un zika òf un dengue òf un chikungunya, nan mester mèlde mesora na na Directie Volksgezondheid pa asina anos por laga e e protokòlnan kana. So minister, ya pasá nan a introdusi komo un kurso na trahadó di imigrashon, si nos ta sa por himbe ku esei, prepará e kere personal pa nan ta na tur di por visualmente por wak un hende nan por tin un idea. Sí, básicamente no tin mucho diferencia, no? Pasobra e kos di mas importante ta e hende ta mustra mal e tin keintura. A base, aparte di esei tin otro simptomanan manera dolor di kurpa, dolor di weso, dolor di joints i dolor di wowo. Pero by the way e no ta hopi spesífiko, pasobra un grip tambe por duna bo esei. Un dengue tambe por duna bo esei. E rash, un parvovirus o influenza virus tambe por duna. Dus tin hopi konan ku por indiké, pero no ta nesesariamente bo tine. I esei ta loke ta hasié difísil. Nan ta virale infecties ku ta nan ta overlap masha hopi den nan símptoma. Dus no easy, ta bon si i nos ta bai keda duna e mesun edukashon, nos ta keda chèk i nos tin plannan ku no ta kla ainda, pasobra ta konan ku nos ta bisa ta deliberá largu tempu kaba, pero e ta rekerí hopi trabou, pasobra si bo bisa por ehempel bo ta bai trese un kontrol mas stringente di bo avionnan ku ta yega vooral di lugánan ku tin zika por ehempel, anto bo ke fumigá tur. Wèl, e ta fásil pa bis'é, pero no ta zomaar bo ta hasié. Bo mester bai kumpli ku nan reglanan tambe, pasobra por ta nan ta bin ku nan trahadónan, por ta bo mester evakuá e avion ful promé. Ta, ta, no ta zomaar bo ta yega kambia e protokòl na un airport, pero e deliberashonnan ta andando pa basta tempu kaba i nos ta spera di konkluí e protokòlnan tambe mas pronto posibel ku Triple A i tambe na, na havennan, pa asina tambe einan tin un kontrol hopi mas strikto ku tin kaba. Mi por a pasa palabra pa Dòkter Salazar, por favor? Bon tardi. Ta creo cu minister a papia basta amplio riba e situacion. Nos tin en total dies caso di Zika confirma, del cual cuatro ta importa, seis ta autóctono, caso di Aruba. I e bon ta ku ora mesora tabata tin e síntomanan, e Departamento di Salú Públiko a aktivá su tim na unda Departamento di Malesa Kontagioso konhuntamente ku Departamento di Kontrol di Vektor a bai na e kas. Nan a hasié tur su inspekshon i nan a determiná ku e kas en bèrdat no tabata tin mucho kriaderonan. Apenas tabata un un par, pero nan a hacié su accion ful completo y despues nan a evalua si tin o tabata tin o ta keda algun sorto di criaderonan di sangura, cu no tabata e caso. Kier men pues cu si en de berdad e caso a drenta akinan, pues nos tin un manera di control y pa por evita cu e lo por bira mas grande pa e otro hendenan, e parte di infeccion. Tambe na tur loke ta salí den e medio de komunikashon tin hopi espekulashon. No tin un definitivo desishon riba si en bèrdat e sika ta wòrdu kousá dor di e sika, e mikrosefalia ta wòrdu kousá dor di e sika òf si e tin a di haber ku otro situashonnan. Por ehèmpel, na medio di prensa a sali ku Médikonan di Argentina, di un asosiashon di Argentina, tabata hopi preokupá pasobra nan a wak ku ora e problemátiko di Zika ku mikrosefalia aparesé na Brasil, Den área di kosta, nan ta wak ku tambe nan a usa un pestisida, un larvisida, ku tin un efekto teratogéniko, osea, un malformashon di sangura, di larva di sangura. I nan a bisa ku kasualidat ta ku den área na unda a usa e pestisida ei, tabatin e kaso di mikrosefalia. Esei ke men ku lo por ta un asosiashon, pero sin embargo, Ministerio di Salú di Brasil ta bisa ku no tin, ku no ta asina, pasobra e tipo di insektisida aki ainda no ta den estudio pa komprobá si ta berdat òf no. Den igual kaso, nos sa ku na Colombia tin kasi 400 mil hende infektá ku Zika, Venezuela tin 400 mil tambe ku hende den estado. Anto, nan ta wardando pa kiko ta di berdat si Zika ta kousa daño neurológiko den baby, manera mikrosefalia, òf si ta un kousa adishonal. Si no ta wak ku ta komprobá ku den pais aki ningun kaso di mikrosefalia ta aparesé òf no ta detektá durante e periodo di estado òf despues di nasementu, pues Brasil tin un problema ku e uso di pestisida. E tipo di pestisida aki ta usa den awa, ta un larvisida, den awa pa bebe, pa eliminá, òf por lo ménos e larva, ora ta sali sangura adulto, ta sali ku defekto i no por sobreviví den medio ambiente. Akshon. Kòrda ku nos a bisa anteriormente, nos no a spera awor aki ku tin problemátika na tur region. 37 pais tin Zika. Latinoamérika, Karibe. I tin kasonan importá for di e region aki. Asina ta ku nos mester tene na kuenta ku di berdat nos no por stòp entrada di Zika, pero nos por kontené. Si tin un kaso, e kaso ta keda einan i nos no nos ta sigurá ku hendenan e komunidat no lo bai ta den peliger pa haya e tipo di malesa aki. Departamento di Kontrol di Vektor a mustra durante e tempu ku nan ta di aña pasá kontrolá e kantidat di sangura òf di kriadero na kas, drástikamente a baha supstansialmente. Inklusive, tin kasnan ku apenas un kriadero tabatin einan. I esei ta mustra no solamente pa yobida, kòrda ku Aruba tin un sistema partikular di almasen di awa. Tin awa no pa bebe, no pa baña, pero sí pa muha mata. Okay? Esei ta un kultura, kultura hende, mas tantu hende di edat, tin na su kas. I esei ta e peliger mas prinsipal. No ta awa di bebe, no ta yobida. E problema ta ku nos tin e kriadero, nos ta alimentá e sangura dor di nos mes. Via di uso di awa estanká, via di uso di awa ku no ta tapá òf ku no ta protehá debidamente. Esei ta e problema di nos komunidat. Por ta ku nos no tin sekura, ainda nos tin sangura, ainda nos tin dengue, chikungunya i awor aki Zika. Pero sí ta importante apuntá ku durante e lunanan aki, apenas un kaso di Zika tabata presente i 8 kaso di dengue tabata presente. Aña pasá, aña anterior, tabatin un pico mas haltu, pasobra durante e tempu ei, tabata kombiná dos faktor prinsipal. Yobida i hende ku tin awa den kas. Anto, please, mi ta hasi un yamado na henter komunidat, negoshi, skol, pa aktivá, pa uni huntu, bisiña ku bisiña, papia, kombersá, ban hasi un akshon. Departamento di Salú Públiko, Ministerio di Salú Públiko, tin tur e hèrmènt pa por guia kon bo mester aktua riba esei. I mas aún, si nos tin un Serlimar, nos tin un DOW, nos tin los NGO, ku tambe por kooperá pa hasi limpia Aruba, eliminá kriadero i nos por biba trankil. Profesor, e kaso di hende estado, kon konsiderá mas delikado nan ta den kaso di Zika? Sí, tomando na kuenta ku ainda no ta komprobá si en berdat e Zika ta kousa un problema neurológiko, anto nos tambe a tuma medida. No? Tur, nos tin un protokòl konhuntamente ku hospital, ginekólogo i partera, pa Detektá den un promé lugá un infekshon pa Zika den un hende na estado. Dos, kontrolá tur e testnan. Kòrda un kos, mikrosefalia no mester pensa Zika. Mikrosefalia ta un un malesa ku ta kousá dor di diferente kousanan, medikamento, genétiko, toksinas, pestisidas, inclusive algun sorto di remedionan cu ta causa problemanan den salud del baby. Anto tin un cantidad di contextonan cu no solamente ta Zika. Anto tur e ginecologonan, tur e parteranan tin conocimiento di dje y una vez cu nan ta detecta un caso di microcefalia, pues nan ta haci un seguimento riba esey pa detecta e causa, si en berdad ta Zika, pa parte epidemiológiko, klíniko, o si ta algun otro kousa na ku tin. Kordá ku nos baseline di di microcefalia na Aruba ta por lo menos kuatro kasonan pa kada 100,000 habitante na kinan. Osea kier men ku ta si ta aparesé un kaso, por ehemplo, no kier men ku ta Zika. Biaha pasá na december tabata tin un kaso microcefalia i e kousa tabata ta un trisomia, ku ta un defekto genétiko di e baby, no tabata Zika. Anto nos mester wak kuidadosamente si en bèrdat e Zika ta kousá e malesa o e lo por ta asosiá na otro tipo di kondishonnan. Awor, nos a kuminsá ku kuater kaso importá. Na dado momento kasonan lokal outóktono a sta. Kon esei, kon esei ta desaroyá su mes? Komo ta un situashon unda ku derepente bo ta haña kasonan outóktono? Sí, for di aña pasá nos a kuminsá wak un vigilansia. Nos ta nos no ta guardá te ora tin un kasonan. Nos a inkluí Zika test konhuntamente ku RIVM di Hulanda i laboratorionan di Hulanda, di universidat, pa tuma tur kaso ku tin di haber ku keintura, rash, doló di huesonan, konhuntivitis, doló di joinnan, inkluí no solamente dengue i chikungunya, sino Zika. Ese ta un sistema di vigilansia. 171 kasonan ku ta keda den e linia aki, nos a hasi e test. 171 kaso di aña pasá ku ta inkluí den e parti aki i 10 a sali positivo. Osea kier men ku nos tin un sistema di vigilansia, nos no ta hasié pa hasié, sino nos tabata vigilando pasobra nos tabata sa ku na Venezuela ta tin problemanan di epidemia, Colombia tin problema di epidemia, Brasil, nos tin avionnan ku ta bin na Brasil tambe, Surinam, Curaçao, Bonaire, República Dominicana, tur e islanan den Caribe, Martinica, etcetera, anto nos mester ta también, nos mester sa ku tabata biniendo. Na kual momento nos mester detektá? Esei tabata nos tarea, detektá na tempo, aktivá e plan mesora, ora nos tin un kaso di sospecho, no ta guardando resultado di laboratorio, nos tin ora un kaso di sospecho, GKMB ta inspektá, Departamento de Malesa Kontagioso ta detektá si tin algun otro kasonan asosiá i nos mes hunto ku hotelnan, hunto ku e dokternan, dokter di hotel ta na altura ku si tin un un turista ku tur e síntoma, mesora, kualker ora di dia, nan ta yama nos servisio, inklusive hospital. Pero ainda e pregunta keda kon e e malesa ta desaroyá su mes autóktonamente. Dus esun di e kasonan di importá ya nan a bin pasobra nan a wòrdu pegá na na Venezuela òf Brasil. Pero kon akinan siendo ku e sanguranan ta dje akinan? Ok, sí, hustamente. Dokter Schwengel a bisa ku 80% di e malesanan ta asintomátiko. Kon nos por evitá ku ta drenta un persona den un periodo di inkubacion ta desaroyá e malesa, e viremia, den e kurpa sin presentá síntoma? Nos tin e sangura. Sangura ta pika, e ta bai serka otro hendenan i ta krea e sistema. Ta difísil pa nos prevé. P'esei mi ta ripití un biaha mas, ta importante e lucha konhunto pa mantené nos kriadero sin sangura, eliminé kompleto i nos kas. No solamente kriadero, hopi biaha nos ta eliminá pafó, pero paden den bo kas, den e kloset, bou kama, den e sapato mes tin sangura. Ora bo ta drumi, anochi ta sali, ta piká bo, bo no ta sinti nada. Despues bo ta sinti malesa. Na unda bo a koi? Na bo kas mes. Pero ora kon bo ta eliminá e piká? Bo a eliminá bo kriadero afó, pero bo sangura ta paden den bo sapato. Ok. Mester check flit o hasi algun otro akshon. Mayoria di hendenan sa kon kombatí. Nan sa na unda ta. Entonces, es ta un problema di konsientisashon. Nan mester un biaha pa dia, manera mi ta bisa, dies minut, kinse minut den e área di bo rònt di kas paden ta sufisiente. No ta gasta muchu energia tampoko. Mirando ku e síntomanan di Zika tòg ta uno leve, bosan ta kere ku lo tin mas kasonan pero esakinan no ta wòrdu diagnostiká komo un hende no ta bai dòkter Korekto, pa e síntomanan? korekto. Asina ta. Un persona por tin e e infekshon, e no ta desaroyá síntoma i el ta keda. Pasobra e síntoma ta hopi leve. No ta meskos ku dengue. Dengue ta duna hopi doló di hueso, hopi doló di wowonan patras di lomba, ta sali un rash, etcetera, etcetera, ku komplikashonnan. Chikungunya, peor ainda. Chikungunya lo por laga i por keda un persona durante hopi tempu ku problemanan di jointnan, doló di jointnan, inflamashon di jointnan, no por kana, e mester keda kas, etcetera, etcetera. Sin embargo, Zika ta totalmente diferente. I mi mester menshona un kos. Nos tin dos linea di Zika, uno ku ta bin for di Afrika i otro ku ta bin for di Asia. I lamentablemente loke nos tin akinan ku a bin durante tur e rekorrido di Asia, Polinesia, Mikronesia, Brasil, ta asiátiko. Por ta ku e ta un kondishon ku e lo por bin mucho mas patogéniko, en kaso ku ta komprobá ku e vírus aki ta kousa microcefalia o daño den celebro di un baby. Hospital, Tema tin delicado di nan naturalesa observa pero mirando Zika ta algo riba su mes hende ta bay sep hospital tin palabracionnan cu nan por haci un triahe otro caminda pe sintomanan aki tin algo oro En realidad no tin peligro de contagio di un persona pa otro mester tin un sangura. Nos tin palabracion cu hospital cu ora den Eerste Hulp o den Sal Arts un persona ta desaroya e sintomanan, mesora ta yama e Departamento Salud Publico pa hacié e containing, pa hacié e investigacion necesario y pa wak si e lo por ta un problema de criadero de sangura o ta un problemanan cu lo por solventa mes. Anto tin un protocolo no solamente pa e parti di emergencia pero tin un protocolo pa e parti di e ginecologonan cu ta wak e hende cu ta na estado. Pero hopi bia hospital no blanco di critica, sea bon mal pero e ta blanco di critica pa cu e sistema di triahe a nos a wak bueno a tur parti ta bolbe cu cas con serio nan ta bay tuma e Mi ta kere ku nan ta tomando den serio e situashon, inklusive nos tin hopi kontakto ku hospital, tin un infektólogo na hospital, doktora De Kors, tin otro tambe ku ta doktora Sanchez, i tin internistanan ayanan, nan ta semper dunando charla ayanan, nan ta aktualisando riba e parti klíniko, e parti diagnóstiko, e maneho, e melding ku nan mester hasi, pasobra lo importante ta meld. Bo ta sospechá, e dokter ta sospechá, sea un dokter di kas, sea un dokter di SBB, di Medworld, di hotelnan, sospechá, hasié bo melding pa nos por aktuá. Si ta negativo, pabien. Si ta positivo, nos tin un problema. Pero dokternan aki ta aktivo den fin di siman tambe, paso den fin di siman hopi biaha e pudi bai dokter di kas, bai Eerste Hulp, yama bo dokter, ta manera un bai bin ku un pashènt na algun momento. Sigur ku si, sigur ku si. Totalmente, totalmente. Tin mas pregunta? Sugerencia casi? Danki. Ok. Masha masha danki y nos ta keda informa na e momento nos tin mas informacion nos lo bin informa prensa atrobe. Danki. Casi.